Shvngbe svng pv̀m ràò, အားလုံးမင်္ဂလာပါလို့ dèní tiqkvt rá nø, nvmchvng, pèmè nvmchvng shvngbe, shvngbe svra, shvngbe shaqré rì mvrdv̀ng taq rip lú nò nø, Gvray mòngkà taq dèní tiq lv́ngcè rashì nø, lvmrvt nø, rvtø̀ shvlá lú nò rvt gvzà wà wvnge. Dèní nø, tékà nø shòlaqré rì shø̀rbà we íe, íwe, alangí rip we nø shòlaqré nø mèò. Íwe dvgá rì nø, mèsháng rì nø shòlaqré íe dvlá nø mèò. Dèní mòngkà taq kèní nònggùn tiqdø lushìlv́m rvt nø, nvmlat taq rø mvyǿng we nø, 1 Korintu 15:58. Wedø í rvt ngà shóngshø̀ng we vnvm vchvng rìé, vkàngpè vdòng taq namaq dèzaqshì bǿshà we bv̀nlì nø vshø̀ng mø̀í we svng èshánøng we í rvt nø, namaq nø màngvt màwvlshìshaq døngdøng wa èv̀lnøng sórí. Kadvgvp gø vkàngpè bv̀nlì taq kǿmtøt dèzaqshìnøng. Rvt nø, Mati 25 kèní gø tiqlvng rø mvyǿnge. 29 ciq. Kadø íe wani v́lāò gǿ svng nø rv̄mā daqò nø ang nø gvzà luqā lú ngòe. Màv́lāò gǿ yv́ng kèní nø angò v́lāò hv̀ncè gø lùv́m bǿòe. Mvdø̀ng nø Mati kàru 25 kèní 14 ciq yv́ng kèní pø̀ngkaq svng svmaq rashì mvyǿng we íe. Welòng yv́ng nvmlat taq 14 ciq yv́ng kèní røng daqò nøng. Vrá muqlàng móngdàn nø vsvng tiq gǿí ang vshuq svng gø nà nø ang v́lāò dvrè rì angmaq svng tvlēò dá ngí dvgá tiq móng svng dìá mì weò vbonge wae. Yalòng kaq svng èrøò dvgvp Gvrayò móngdàn nø wae, business vyín ní myuqnà ngò we tiq pè nø vbonge wa nø kang Yesuí shvbung we. Dvbó nø kapà í má wà nìnø dèní nøngmaq vdòng taq Gvray nø nøngmaq yv́ng nø yín ní myuqnànshì nø bv̀nlì wa we Gvray í we svng nøngmaq í yv́ng lúnshì. Pàwálv́m wà nì zv̀n tø èrøò dvgvp angí angmaq tiq gǿ nø tiq gǿí wáshàò we svng cà nò nø tiq gǿ svng nø gv̀msùng 5 talen, tiq gǿ svng nø 2 talen, vrá tiq gǿ svng nø 1 talen zíò dá ngí bungá mì we. Gvrayí nøngmaq kaq svng gø wedøní tiqchá gǿrv̀m kaq svng Gvrayí talen walòng kaq zíshaq íe we. Gvrayí tiqmaq svng nø 10 talen zí we, ínìgø tiqmaq svng 5 talen zí we, tiqmaq svng nø 1 talen wa zí we. Í we pàlòng vchvk èmá wà nìnø nøngmaqí 5 talen lú nì ma, 2 talen lú nì ma, 1 talen lú nì ma, kadv́ng talen lú nìe wa lòng màchvk. Í we nøngmaq í we lòng kaq svng kadø wa lá nìe wa lòng Gvray mvdv̀ng nø te chvknge wa nø talen shì. Zv̀n tø èrøò dvgvp 16 yv̀ng kì 5 talen vtō lú nò pèí nø wekvt chàng búng nø vwulaq wàá mà nìnø mvzv́ng 5 talen lún bǿà we. 5 talen lú nò pè nø zv́ng wa ang nø dìá mì nø wulaq wàá mà we. Wedøní zá angí 5 talen mvzv́ng lún bǿà wa lòng kaq svng yv́ng lúnshì. Wedø 2 talen lú nò pè gø wedøní tiqchá dí nø angí wulaq wa we wa rø dvgvp o. Angí vrá mvzv́ng 2 talen kaq svng lú nòe. 1 talen wa lú nò pèí nø ang nø kadø wa má wa kèní nø bá dù nø welòng kaq svng løp bǿà. Løp mò nø gà lóe wa lòng kaq svng yv́ng lúnshì. Wervt nø dèní nøngmaq gǿ nì gǿrv̀m Gvrayí talen vzíshaq íe wa lòng kaq svng jø̀mlè gà o, Roma kàru 12 tut 3 ciq 6 ciq rvgaq èrøò ke yv̀ng tǿlà ngí we ciq, we ciq laq nø rìe o. Gvrayí nøngmaq kaq svng wulaq wàlv́m rvtnø lv́nglv́m nøngmaqí ang móngdàn dvpvt rvtnø vmyvt toklv́m rvtnø nøngmaq kaq svng dvzv́r we dèni la íe. Gvray nøngmaq vdùng taq yønni myoknvm washì we dèni íe wa lòng kaq svng yv́ng lúnshì. Pàwálv́m wà nìnø nøngmaq gǿrv̀m kaq svng tiqmaq svng nø wa tolangó. Tiqmaq svng nø vsvng dvbvng yv́ng zá nøtshò we talent nøt mvcø̀n gø zí we. Yarì kaq svng nøngmaqí kadø wulaq wàì nø welòng kaq svng kadø lá ngìe wa lòng Gvrayí yà ngòe. Tiqmaq nø gv̀mpùng vdáì rì gø a lì dá lì ni. Welòng kaq svng nøngmaqí kadø lá ngìe wa lòng kaq svng Gvrayí yà. Iwe nøngmaqò pyvtdvna nø kapà íe ma wà nìnø tékaq nø talent kaq svng løpmò we vzing we vshuq pèó. Ténø téwà vbú mì dvdø gø lv́nshìó tiqkvt kvt. Wervtnø Gvrayí dèni sholaq rérì, dèni nø sholaq rérì í shøl we angni gø í rvtnø sholaq rérì kaq svng gø nønggùn zí mìngè. Gvrayí zínøng we kùngà nø tàuraq mø̀í tiqchàng wàíe. Wervtnø nàí nà èvl we kùngà kaq svng kadø èlá mò ni wa lòng Gvray gvzá sekmè zá we svng yv́ng lúnshì, nøt lúm we svng yv́ng lúnshì. Wervtnø sholaq ré cèrì tolvng dèni nøngmaqí yà ngì dvgvp mònggàn taq USA móng taq gø bùm boaq mì rá nø chø̀m dø kvt nø svngshì yà mì ma. Nøngmaqí dvdín yà mì dvgvp shvla we dvdín nø pà gø mvyà mì kà íe. Uyv́ng ø shvnvt ní waq bwa, ayv́ng ø shvnvt ní waq bwa. Weyv́ng ø sholaq ré cè zà vbáe wa lòng kaq svng yv́ng lúnshì. Iwe weyv́ng ø dèni la sholaq rérì Gvrayí nøngmaq kaq svng ang jǿngni ègoì we rvtø̀ nø càmì we rvtø̀ nà kùngà èyà we rvtø̀ taq Gvrayí ègo we svng ang jǿngni yv́ng lúnshì. Wervtnø nøngmaqí kùngà kaq svng dvcǿm màdø yv́ng dvcǿ mì ma. Gvrayí nà kaq svng cv̀m dvgvp èyaq we talent rì kaq svng nøngmaqí kàyv́ng lá ngì. Nàí mvshàn yv́ng ø èlá ngòe ma. Mø̀í nìnø nà nø cèrè nø shèraqshì nø vsvng dvkø̀ taq riplv́m vsvng mv́rdv̀m taq mvkvmshì we nøt ni nàò talent kaq svng barv́m èlø mò ni ma. Ngàmaqí talent kaq svng vbá yv́ng lø mìe wa lòng nø vdè nø dè shvlálv́m dvpvt wa lv́ngshaq kaq kèní nø welòng kaq svng vbá yv́ng lø mì welòng bónge wa lòng kaq svng nøngmaqí shálaq lú nì. Gvray nøt mø̀í yv́ng ø lá ngì kaq kèní nø vbá yv́ng lø mì we wa bónge. Gvray nø welòng kaq svng mvshóngshì. Pàwálv́m wà nìnø lv̀ngdø̀m angni taq nøngmaq shvngbe nø Kristu mv́rdv̀ng taq gǿrv̀m nø rip lúngye wa nø yv́ng lúnshì. Ngàí pàwòng yv̀ngà nøng nø ngà nø Gvray mv́rdv̀ng yv́ng ø personal shø̀n yà nø kòngpù nø kàpà wa yv̀ngà. Rvgaq tø̀m taq cúnshì ke. Nà kaq svng vdv́ngte talent gø lvzǿng yv̀ngà nø. Nà kaq svng gv̀msùng gø vdv́ngte vwá dø dv́ngte la lvzǿng yv̀ngà nø. Nàí kàyv́ng èlv́ng yv̀ngà bò ngà kaq svng zí nø shí nø nà. Wàlv́m í ràe. Nøngmaq gǿrv̀m nø nøngmaq vkàngpè mv́rdv̀ng taq rip má mì ke. Gvrayí nø yo. Dèni la nøngmaqí yà ngì dvgvp computer rì yà ngì. Computer rì yà ngì dvgvp shvngbeò data rì mìmà nøngmaq la kvt vzúyaq í lá ngò. Nøngmaqò security tiqchv̀ng yaq bókè nøngmaq vjóng yà shvngbe US yv́ng nø vjóng yà kadø íe wa lòng shá lúnshì. Tiqkvt nøngmaqí werì ò, werì kaq svng rvgaq tø̀m mø dv́ng we dv́ngte ò. Nøngmaqò vdèt la kaq svng record wá lú nò rì vl kvt kèní nø Gvray nø kadø wa la náò nì. Haleluya. Yarì shvngbe gø Gvray yv́ng kí bung we wa íe. Gvray nyv́ng paqzí zíò rvtnø bung ráì rì íe. Wervtnø Gvray mv́rdv̀ng taq Gvray nøngmaqò personal account, nao account shvngbe vle. Gvray na bùe lv̀nlv̀ng paqtiq pv̀n gø ma. Gvray shvngbe mvzø̀ngshaq íe wa lòng kaq svng shàlaq lú nì. Wervtnø na kaq svng èzí lòng kaq svng kadø èlv́ngòe. Kadø èlv́ng yà ngà wa lòng nø Gvray èrøt daq dvkvt nøngmaq kadø vtv́nshàì nì. O Gvray á, o ngà we yv́ng bv̀nlì wvng dvgvp laq kaq gø we dv́ngte nø èzǿng yà ngà we. Casino rvgaq wa dvbéng yà ngà kàngpè á, nà rong ngà. Bìyà yv́ng gø dvbéng yà ngà. Mø̀í kèní nø ngà byolv́m yv́ng wa dvbéng yà ngà Gvray á, nà rong ngà. Ngà dvpvt wa lv́ngshv̀ng yà ngà Gvray á. Wa nø nøngmaqí Gvray kaq svng vtv́ng lúngì kaq kèní nø Gvray nø nøngmaq kaq svng vzing we vshuq. Zv̀nchøt nøngmaq gǿ nì gǿrv̀m, Gvray zì we kadø taq kèní personal nøngmaq nvng cing gø, nøngmaqò shvngø̀mré nvng gø cing e wa lòng kaq svng yv̀ng lúnshì. Nøngmaq shvngø̀mré dang kèní gø yalòng yv́ng kèní kapà nònggùn lushì vdùe, kapà dvzitshì vdùe, dvshatshì vdùe. Shvngø̀mré yalòng taq Gvray zí we jejú gvzà vle. Nøngmaq shvngø̀mré cv̀me, cv̀m we shvngø̀mré íe. Inìgø te we shvngø̀mré nìgø cv̀m we yv́ng kèní pv́ngshì we wa íe. Haleluya. Wervtnø nø Gvray shvngø̀mré gv̀le wa we nø mòngkà shvngøtlv́m rvtnø, mòngkà dvshvnglv́m rvtnø, vrá nø pvlacèrì golv́m rvtnø shvngø̀mré gv̀l we íe. Gvray werì kaq svng vmyvt lúnlv́m rvtnø shvngø̀mré wa lòng kaq svng gv̀l we íe. Haleluya. Iwe deni nøngmaq vdòng taq shvngø̀mré rì dòng taq yalòng Gvray nøngmaq kaq svng èzí íe. Inìgø nøngmaqí wá mvlú nì we vdv̀ng dv̀ng vle. Nøngmaqí mvwàì zvng, bv̀nlì mvwàì zvng kaq, nøngmaq svre íe. Alòng wàì kèní nø kadvdv́ng bø̀n rá ma, kadvdv́ng la í rá ma, alòng nø shvni mvbø̀n rá íe. Nøngmaqí wá mvdv̀ng rá íe. Wa we taq nøngmaq svre íe we. Vtolv́ng í vshuq pè, vzing we vshuq pè taq vdvt daq taq yà ngò nìgø ang vdòng taq pà kadø ang mì lún bá we tiq taq le nò. Ang nø ngà Gvray pè íe we dø íe. Vmv́ng ngà mò kvt nø màshvla nà íe. Wa nø ang svre nø vbá yv́ng vlø mòe we. Wedøni tiq taq nøngmaq kø shvngø̀mré rì gø nøngmaq kaq, nøngmaq svng Gvray èzí bǿshà we shvngø̀mré kèní wá dø we bv̀nlì rì nøngmaqí mvwàì kaq kèní nø nøngmaqí vbá rv́m lǿ mòe we tiq dvchá wa íe. Nøngmaqí shvnshé Gvray kaq svng hvala màdvshá ngì kaq kèní gø shvng wa íe. Rik Warren nø kadø wa ma wa kèní nø shvngø̀mré kadv́ngte nònggùn kv́nge wa lòng nø shvngø̀mré dòng yv́ng gø kung kadv́ngte cv́nge wa lòng nvng mvcíng. Kapà lòng cínge ma wa ni shvngø̀mré seating capacity wa o. Shvrà kadv́ngte cv́nge wa lòng mvdv̀m. Dèni shvngø̀mré yv́ng kèní kadv́ng gø dvzv́r lú nìe wa lòng taq shvngø̀mré nònggùn nø yv́ngshìe we. Haleluya. Wenvt nø shvngø̀mré nøngmaq cv̀m íe ínìgø nøngmaqí wá lú nì we zìdvng zà vle. Nøngmaqí wenvt nø Gvray bv̀nlì taq tiq pv̀npv̀n dvbunglv́m íe wa kèní nø nøngmaqí dvbung wa waì Gvray dvpvt waì wa kèní nø nøngmaq lòng taq tiqlòng wa ràe. Gvray kaq svng jǿngni nalǿmshì nø waì wa nø cúngpyv̀nlv́m íwe bv̀nlì nø màpv́ngshìshà nø kadvgvp mvpø̀n o. Edison nø kadvwàì ang nø Gvray kaq svng mvsháò we tiq pè í, inìgø yarì svmi yà ngì. dèní angí wa yà ngà we pv̀n í rì íe. Ang nø welòng svmi wa dvgvp kadv́ng bok failure í yà. O, ang nø failure wa kà mvshø̀n. Kadv́ngte màshø̀n bv̀n yà. Ang mùn bok dvzaqshì nì we mèpvng wa shø̀n bv̀n yà. Iwe ang kà nø kadvwa má wa nìnø, ngàí wedv́ngte láng yà ngà we, o, láng bǿngà we nø ngà cǿm we mø̀í we. Ngàí svmi yalòng mvgá we nø kadv́ngte reason, kadv́ngte vchit v̄le wa lòng wa ngàí yv́ng lún bǿngà we íe we. Haleluya. Wenø yà Gvray kaq svng mvsháò we tiq pè dv́ng nø ang nø wedv́ng bok jaqsóng yv̀ngì. Inìgø ang nø failure jaqsóng ló dø wa nø ang nø mvcúnshì. Ngàí mvbø̀n we ninan dvdv́ng svng yv̀ng bǿngà we wa íe. Ang nø wedø shì. Nøngmaq vdè da yv́ng gø wedø íe. Nøngmaq ang kvt kvt tvrà dí dvzaqshàì dvgvp, nøngmaq dvzaqshàì dvgvp, nøngmaq jaqshóng lóng gø daq nì, mvbø̀n we gø daq nì. Iwe Gvray pv̀n nì dvpvt í kèní nø kadv́ng bok gø nøngmaq dvzaqshì nvng mø̀í ma. Yalòng kaq svng Gvrayí shvngø̀mré ku kèní nøngmaq kaq svng wá dvzv́r we bv̀nlì, ang bv̀nlì taq nøngmaqí té nø téwa vmyet, vmyet wa lòng o. Vmvng we pvlacè rì kaq svng ang móngdàn dvpvt lá lúnv́m rvtnø Gvray shvngø̀mré kaq svng deni gà lì, gà lò we mvtú tvrà we yà lì. Tiq rvtì wa Gvray gà lò we wa lòng kaq svng nøngmaq shvngbe í shàì. Gvray nøngmaq kaq svng shvngbe tiqni taq ang móngdàn kaq svng nà bun bǿì wa lòng kaq svng shàì. Wervtnø deni bung modo dvbung ní yòng we yà vl we yà. Yàng Alòng zè dèsh mòngkà dvgǿngò kè o, Facebook yv́ng kí mè zà, welòng yv́ng kèní tiqkvt. O, kadì íe. Nònggùn lushìlv́m rà. Cø̀mlá ní yòng. Kadø wa lòng íe. Made in Myanmar wa lòng íe, we tiq lòng. Wedá í tiq lòng nø English wa. Íe ma, mø̀í model bvnà mì ma. Nøngmaq lè model. Nøngmaq lè model. Mì mó yv́ng kèní nvm. Mèpvng nvng sóngbo tø dai we. O, 2014 nøng. Model íe. Nvm chang mì. Ayv́ng tiq lòng dvda mì. Tolvng nøngmaqí shø̀n bǿshà. Gvray nøngmaq kaq svng. Taq nø nvng pv̀npv̀n zìe we. Nøngmaqí nø Gvray nø ngà nø dvgá svng rì dø gø. Bíbí zòng perfection. Gvzà gø mèzøng we nø kadø wa ngàí wa lvlú nø nø. Vsvng rì nøngmaqí nø perfect time kaq svng càshàìe. Iwe Gvray nø imperfect, mvkø̀m mvzøp we vsvng rì kaq svng angò mv̀nggá, angò gvsat dvgø̀mlv́m rvtnø. Lv́ng muq nø we Gvray íe wa lòng kaq svng lv́ng nø. Alòng yv̀ng bǿshà dvgvp. Apèí tø̄ nø we vdv́ng dà. Angò mèmó vdv́ng dà kèní angí nø tø̄ bá. Ang yv́ng nø dvzà bvlà we dv́ngte màvl. Inìgø angí kadø íe. Angí lú nø we taq kapà shvdø̀m bá. Lìng mvtaq kèní ó lvwv̀n we model tiq lòng nø angí shvbø̀n bá. Wedøni shá nøngmaq lvpat yv́ng gø, Gvray nøngmaq kaq svng talent èzí we nø, yadø kidney model rì, tø̄ mvlú nì we, tø̄ lú nì we, nyán paqzí. Inìgø dø íní. Iwe nøngmaq ayv́ng a lì shvngbe í gø. Model nì shì mvtø̄ nì we. Yalòng gø Gvray tiq gǿ gǿ kaq svng zí we. Iwe nøngmaq svng gø nì we dø nì Gvray lú nì we. Talent wa lòng. Gǿrv̀m kaq svng zíshaq íe. Wervtnø há ngà nø pà gø dvgø mvtø̄ mvshá mòe nø pà. Kadø ngà dvzaqshì daq lú nø nøng. Kadø wa ngà taq kèní nø bvnø daq í wa nø. Nøngmaq vdòng taq perfect í lv́ng lòng nøngmaq càshì shàìe. A ngà wedv́ngte dáng lòng ke shvlá wa tǿngtǿng wa dvzaqshì lv́m íe. Wedv́ngte teng daq ke Vjèng nø cvgvt shìlv́m íe wa nø nøngmaq dòng taq vshàwe wa lòng kaq svng yv̀ng lúnshìe. Iwe Gvrayí nø dèní nøngmaq nà kaq svng kadv́ng talent èzí bì, tiq talent wa èzí bø̀ì ma. Welòng kaq svng nàí kadø èlv́ng bwa wa lòng wa Gvray mvrdv̀ng yv̀ng chv̀ng íe wa lòng yv̀ng lúnshìe. Wervtnø dèní mòngkà taq kèní, o, Nònggùn zí mvyǿng we nø Gvrayí gǿrv̀m kaq svng zíshaq íe wa. Roma kàru 12 yv́ngø, 12 yv́ngø tiq nvng rá rø íò. Gvrayí vjǿ ni nøngmaq kaq svng zí wì ma. Vjǿ ni nøngmaq gǿrv̀m nø vdáì ma, talent vdáì ma wa lòng kaq svng. Ayv́ngø svmaqcè láì nø yà ngì. Roma 12 tut 3 yv́ng kèní rø mvyǿnge. Ngà svng èzv́ng dvngà we Jejú kèní namaq svng ngàí dvshà nà nìni vdè vpǿshì vdu mvdv̀mø mvzv́n màpǿshì, mènàpǿshì nøngni Gvrayí we gǿ nø we gǿ svng kv́mnøt kà ka zìdvng taq ètú nà bǿshà nìnø we zìdvng taq vdèdè nàpø̄shìnøng. Kadè wa nìnø, nøngmaq góng taq ang dvgv̀ng màvl mvme vl we ínìgø dvgv̀ng rì shvngbe zǿmdv̀ng dang nø màbóng. Welòng dø tiqdvchá namaq nø mvme gǿ íshà nìgø Kristu vdòng taq nø tiq góng wa íshà nø tasv̀ng taqle tiq gǿ nø tiq gǿ zø̀m we dvgv̀ng rì íshàe. Wervtnø nøngmaq svng èzí daqshà we Jejú nø tiqdvchá màbóng we gønpaq nøngmaqí kadø lú nì nìnø wedø lúnlv́m, lv́nglv́m wàí. Kadø tutlv́m gønpaq lú nò gǿ nø angò kv́mnøt zìdvng svng cà nò nø welòng døni kà laq dvtø. Ayv́ngø Gvrayí nøngmaq kaq svng gǿrv̀m nø zí we Jejú talent wa lòng èzí íe wa lòng kaq svng yv́ng lú. Wervtnø dèní nvmchvng rì. Dvzv́n nøngmaqí Gvray nøngmaq kaq èzí bǿshà we, tèle bǿshà we bv̀nlì rì kaq svng nøngmaqí angjóni màshvlē nø cv̀n dvtut dvzaqshìlv́m rvtnø, nònggùn zí mvyǿng we íe. Gvray gǿrv̀m kaq svng lv̀ngdø̀m ni taq dayuq dvzaqshì dòngè dagòng o, nøt tǿng we, nøt vlǿmv́m vdaq we vshuq wa nø go we kaq svng nøngmaq gǿrv̀m tá mvyǿ íe wa nø màkv́m e. Wervtnø nøngmaq cv̀n dvtut shòlaqré cèrì dang gø rá nø shvngø̀mré dang taq kèní gø yalòng talent mvshǿl cè yv́ng kèní rá tiqkvt dvshatshì lúnlv́m rvtnø, nònggùn zí mvyǿng we ayv́ng kaq nà rvwé shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀lòng laq tuq daq.